Chapotin est un chat un peu rondouillard et très placide. Il aime bien se prélasser les après-midi d'été à l'ombre des oliviers bercés par le chant des cigales. Les yeux à demi fermés, Chapotin rêve qu'il est un chat de cirque, un chat trapéziste. Il rêve qu'il vole d'un côté à l'autre du chapiteau, se retenant par la queue, pendant que le public médusé retient son souffle devant tant d'audace. Mais aujourd'hui, Chapotin ne rêve pas. Il n'a Dieu que pour elle, la belle, la délicate, l'inaccessible petite chatte blanche, Chalbala. Délicatement, elle passe sa patte derrière son oreille, puis lève la tête, indifférente au bourdonnement des insectes et à la course folle d'un petit gecko gris. A-t-elle seulement remarqué la présence de Chapotin ? Qu'elle est belle, soupire Chapotin, couché sous son olivier. C'est une évidence. Chapotin est amoureux. Mais comment faire pour séduire la belle quand on est un chat ventru et quelque peu timide ? Après avoir tourné en rond une bonne partie de la journée, Chapotin s'en va demander conseil à son meilleur ami, Chapissou. Dis, Chapissou, comment tu ferais, toi, si tu devais attirer l'attention d'une minette ? Chapissou est bien embarrassé. Les minettes, ce n'est pas vraiment son truc. Il se gratte la tête, réfléchit un long moment. Je sais pas, moi. Offre-lui une souris. Ça devrait lui plaire. Moi, j'aimerais bien qu'on m'offre des souris. Chapotin s'imagine présentant à Chalbala une toute petite souris frétillante. Mais rien que d'y penser, il en frissonne d'horreur. Oh, Chapotin déteste les souris. Le vieux matou de la grande maison du bout de la rue s'approche alors des deux amis. Désolé, je n'ai pas pu m'empêcher d'entendre votre conversation, dit-il de sa voix rocailleuse. Si je peux me permettre, d'après moi, il n'y a qu'une seule chose qui fera craquer ta bien-aimée. Les fleurs. Offre-lui un bon bouquet et elle sera conquise. Enthousiaste, Chapotin se précipite dans le jardin de la mère Pousse-Pied. Il parcourt toutes les allées. Hésite, revient sur ses pas. Finalement, il confectionne un énorme bouquet de marguerites et de pissenlits. Toujours assis sur son muret, Chalbala le voit arriver, mais feint de l'ignorer. Alors que Chapotin ne se trouve plus qu'à quelques pas de la belle, son nez commence à le titiller, à le chatouiller, à le gratouiller, tant et plus qu'il ne peut plus résister. Il éternue dans le bouquet. Atchoum !
Chapotin est catastrophé. Un ricanement fuse alors des hautes herbes. C'est Chatoqué, son jeune frère. Pourquoi ris-tu? S'énerve Chapotin en se frottant le nez. Je t'observe depuis un moment et je te trouve pathétique. Répond Chatoqué. Puisque tu es si malin, qu'est-ce que tu ferais, toi, pour lui faire plaisir? Faire plaisir à une minette? Moi? S'exclame Chatoqué en fronçant ses moustaches. Berk! Pourquoi faire? À quoi bon lui demander? Soupire Chapotin, consterné, avant de poursuivre son chemin. Un peu plus loin, il croise son père. Dis-toi, papa, comment as-tu fait pour que maman s'intéresse à toi? Le père de Chapotin éclate de rire et dit Pour séduire ta mère, il m'a suffi de lui faire un clin d'œil et de lui lancer 2 ou 3 miaou langoureux en passant à côté d'elle. Et hop, l'affaire était bouclée. Ben voyons. Et puis quoi encore? Il me prend pour qui? pense Chapotin en lançant un regard atterré à son père. Sortant de derrière une poubelle, grand-père Salvador lui chuchote. Le rire, il n'y a que ça de vrai. Fais-la rire et c'est gagné. Assis au pied de son olivier, Chapotin rumine les paroles de son grand-père. Salvador ne s'est jamais moqué de lui et a toujours été de bons conseils. Le rire? Mais comment faire? Me déguiser en clown? Non, trop banal. Lui raconter des histoires drôles? Faudrait déjà que j'en connaisse une d'histoire drôle. Jamais je n'y arriverai. Mais bien sûr, c'est évident, s'exclame le chat amoureux. Grand-père, Chapissou, Chatoqué, venez, j'ai besoin de vous. Pendant toute la nuit, Chapotin et ses compères découpent, cognent, collent à l'abri des regards indiscrets dans l'abri de jardin de la mère Pousse-Pied. Chalbala, curieuse, tourne un long moment autour de la cabane pour voir ce qu'il s'y passe. Sans succès. Lassée, elle finit par aller se coucher. Au petit matin, Chapotin et ses amis émergent enfin, épuisés mais satisfaits. « Tu devrais y aller maintenant !» dit Salvador à son petit-fils. Chapotin acquiesce, une boule au fond de la gorge. Sur le muret, Chalbala s'éveille, s'étire, gracieuse. Elle entame tout juste sa toilette lorsqu'elle entend un bruissement venir de l'olivier. Brusquement surgit devant elle un surprenant personnage. Il se dirige vers elle par petits bonds et s'exclame « Je suis ton chapillon !» Surprise, Chalbala reste sans voix. Au pied de l'arbre, Salvador, Chapissou et Chatoqué retiennent leur souffle. Puis soudain, Chalbala éclate de rire. « Alors toi, tu es vraiment formidable !» finit-elle par dire. Chapotin se permet enfin de sourire. Il a réussi. Fin.